بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. اللهم بك أمسينا، بك أصبحنا، بك نحيا، وبك نموت وإليك النشور. ربنا آتنا في الدنيا حسنة، في الآخرة حسنة، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. Sidang ruange Aqidatur Rasul dikasihi sekalian, bersama dengan Ustaz Usman Idris. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kito male ni lewat sikit. Dio ado lagi 15 minit, insya-Allah. Yang mano kito 2 minggu dulu kito berbicara dengan makno kufur. Dan lepah tu kito beri makno kufur pado lughah dan pado istilah dan anwa' kufur dan sebagai kufur akbar dan kufur asghar. Insya-Allah pado male ni dengan maso yang pendek ni, minta sekali lagi kepada Ustaz Usman Idris beri penjelasan dengan kufur sebagai khulasah. Deh, lepah tu bahagian kufur serta sebagai saruk deh untuk kito boleh sepehe sekaligus dengan makna kufur, insya-Allah. Maka kepada Ustaz Usman Idris yang dikasihi itu, falyatafaddal masykur. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah. Pada 2 minggu yang telah lepas, nah, sudah kita buat bahasan mengenai pengertian kufur dan kita kata kufur sakni itu terbagi kepada dua, iaitu kufur akbar dan kufur asghar. Nah, kufur akbar, nah, ialah kufur yang boleh buat keluar tuan dia daripada agama Islam. Sedangkan kufur asghar sakni tu semata-mata dia kerja dosa besar dan dia sendiri masih duduk nama Muslim ataupun duduk dalam golongan orang Islam lagi. Allahu Akbar. Minggu telah lepas, kita sudah bawa datang beberapa dalil yang menunjukkan bahawasanya kufur asghar sakni tu, walaupun dalam Quran, dalam sunnah, dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia istilahkan dengan kalimah kata-kata kufur. Ya. Tapi ulama secara umumnya dia takwil, dia tafsir kata kufur yang dikehendaki pada setengah-setengah kufur sakni tu ialah kufur asghar, iaitu kufur yang tidak keluar tuan dia daripada daerah Islam. Di antaranya, nah, hadis yang kita baca dulu, iaitu hadis yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabda, "Sibabul muslim fusuqun wa qitaluhu kufrun." Nah, kita sumpah, kita maki kepada Islam sakni tu satu amalan fasik, dia kata. "Wa qitaluhu kufrun." Dan kita hidup berlawan, panggil bertikai, bergocoh dengan dia sakni tu, dia kata kufrun. Nah, kufur. Nah, maka kufur sini ni, di sisi jumhur ulama, dia kata kufrun duna kufrin. Nah, kufur yang tidak keluar pada agama Islam. Nah, mana dalilnya? Nah, banyak ayat-ayat Quran. Nah, masalah berbalah bantah sakni tu. Nah, Allah Taala masih duk panggil orang balah sakni tu, dua pihak sakni tu orang mukmin lagi. Nah, di antaranya firman Allah Taala, nah, "Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumul qisas fil qatla." Wahai orang-orang yang beriman, nah, diwajib ke atas kamu qisas pada pembunuhan. Berarti orang yang bunuh orang sakni tu, nah, masih duduk ada dalam golongan orang Islam lagi. Kerana Allah Taala panggil dengan ya ayyuhallazina amanu. Nah, hai orang-orang yang beriman. Nah, sama ada pihak yang mati ataupun pihak yang bunuh. Ya, masih dale ni lagi. Nah, kutiba alaikumul qisas fil qatla. Wajib keno kisos pado pembunuhe. Nah, mako bunuh balah ore hok bunuh Isle sakni tu buke denge sebab dio kafir, maksudnyo keluar pado ugamo Isle, tapi denge sebab dio kerjoke suatu jarimah, ore panggil, suatu panggil อาชญากรรม yang sangat digeruni, buat fasad masyarakat. Nah, begitu jugo, nah, kalu kito tilik sini, nah, satu ayat lagi dio kato, "Faman ufiya lahu min akhihi syai'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilaihi bi ihsan." Dale ayat ni, nah, sesiapo yang ampung bui, nah, tak apolah, lagu-lagu mano pun anok sayo mati doh, sayo ampung bui dio, tok keno bunuh balah. Mako dale ayat ni, dio panggil akhi lagi, saudaro. Nah, iaitu saudaro dale seugamo. Nah, mako ini suatu dalil jugo menunjukke bahawasonyo kalimoh kufur pado hadis Nabi tadi tu buke bererti kufur keluar pado ugamo Isle dok. Nah, tapi kufur makno doso besar, makno amale perbuate yang lebih besar pado fasik lagi. Ulamo dio tafsir lagu tu. Fasik tu besar doh. Mako amale kufur sakni tu lebih besar pado fasik lagi, tapi buke bererti kato tu, tue dio sakni tu keluar daripado ugamo Isle. Nah. Makno tu itu, ore kato buko pitu untuk dio buleh tobat lagi. Buko pitu, buleh tobat lagi. Ya, buko pitu buleh tobat lagi. Begitu jugo firman Allah Taala, "Wa in ta'ifatani minal mu'minin iqtatalu." Sekironyo duo kumpule di kalange ore mukmin. Nah, di sini jelah ya, ore mukmin lagi. Iqtatalu, dok pere gi mari, musuh gi mari. Fa aslihu bainahuma, hendaklah kamu islah di antaro duo pihok kamu. Nah, mako contoh dale Isle sakni tu yang berlaku di kalange sahabat, iaitu masalah pere di antaro Sayyidina Ali denge Muawiyah bin Abi Talib. Ya, Abi Talib. Keduo-duo sakni tu, nah, walaupun pere di kalange itu duo kumpule sakni tu, tidok ado sore ulamo pun kato pihok Muawiyah sakni tu kufur keluar pado ugamo ataupun pihok Ali kufur keluar pado ugamo. Nah, tapi dale hal tu, dale Isle dio panggil gapo dio? Ukhuwah. Nah, saudaro. Nah, ataupun duo kumpule di kalange ore mukmin belako tu keduo-duo. Ya. Nah, kerano ijtihad masing-masing. Ijtihad masing-masing. Ijtihad masing-masing. Tapi nok royak tu, hal pembunuhe sakni tu suatu amale jarimah yang besar. Yo nok royak lagu tu. Nah, mako sayo suko nok bagi beri peringate sikit. Nah, kerano sehari duo maring sakni tu terbaco di dale Facebook. Nah, sesetengoh pelajar kito sakni tu, dio gi terjemoh hadis Nabi yang kito baco tadi. Nah, wa qitaluhu kufrun, dio kato การฆ่ากัน การต่อสู้กันระหว่าง sakni tu panggil พี่น้องร่วมกัน ทำให้ตกศาสนา ทำให้ตกศาสนา Yo tulih lagu tu. Tu terjemoh saloh. Nah, kerano kito gi tengok di segi lughoh dan bahaso sajo. Nah, kito tok gi tengok di segi tafsir ulamo, คำอธิบาย ulamo. Ni bahayo ni, sebab tu kalulah ulamo kito dulu dio kato, "Man ta'allama al-ilma minal kutub," nah, dolal. Nah, sesiapo yang belajar ilmu daripado surat, nah, sesat. Tidok berguru. Dio baco diri, dio baco sore dio. Dio pehe sendiri. Nah, hok ni di antaronyo, yo panggil hok nyato-nyato, nah. Tengok yo gi tafsir makno kufur sini, iaitu keluar daripado ugamo. Keluar daripado ugamo. Nah, sedangke takdok ulamo walaupun sore hok kato kufur sini keluar daripado ugamo. Nah, buke dalil ayat Quran banyok-banyok lagi. Nah, menerangke bagi kito bahawasonyo kufur sini, nah, keno kufrun duna kufrin. Seperti mano dio ditafsir oleh Ibnu Abbas sendiri dan ulamo lain lagi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itulah sebagai hujung bahasa kito mengenai pembahagie kufur. Kemudie akhir sekali, Ustaz Nang, kito nok buat khulasoh sikit. Nah, sebagai sarup isi hok kito kecek 2 minggu lepah, iaitu pertamo kali dio kato, nah, kufur akbar sakni tu ialah kufur yang keluar tue dio daripado ugamo. Nauzubillah. Dan amale kufur akbar sani tu buat wi segalo amale baik dio sani tu gugur, hancur habih. Nah, punoh patah habih. Nah, kemudie, adapun kufur asghar sani dialah kufur yang tidak mengeluarkan tue dio daripado ugamo dan amale baik dio hok dio buat belum pado tu doh tu tak ado hancur doh, tak ado batal doh. Nah, sekadar tu saloh doso dio, dio buat amale kufur asghar tu sajo. Buleh doso tu yo. Yo. Adapun amale-amale baik lain hok dio buat belum pado tu tu masih duk seperti dio. Nah, seperti biaso. Sikit tak meh. Yo, yo. Duo-duo kufur akbar dan asghar tu, peluwe bagi dio tobat jugo. Belum pado dio nok mati tu. Bagi kufur asghar, nah, bagi kufur asghar, memang ado peluwe tobat bagi dio. Dan kalu dio tak tobat pun, nah, sekironyo Allah kehendak, Allah ampun wi. Kalu Allah tak kehendak, Allah tak ampun. Nah. Tapi kufur akbar saning tu, nah, dio mesti keno tobat sajo. Nah, mesti dio keno masuk Isle semulo, mengucap duo kalimah syahadah semulo. Nah, barulah dibile satu semulo amale dio. Oh, kerano apabilo dio berlaku serto syahadah semulo. Ha, keno, maksud dio, dio keluar pado ugamo tu. Apabilo nok masuk ugamo Isle semulo, ha, dio keno mulo denge mengucap duo kalimah syahadah semulo. Nah, lepah tu นับหนึ่ง semulo. Makno murtad jugolah. Yo. Keluar sini, makno murtad jugo ke gano? Ha, kufur makno murtad lah. Murtad. Ha, kufur akbar sani tu yo murtad, keluar pado ugamo Isle. Yo, ha, murtad. Nah, amale kito ialah amale ore murtad. Nah, iaitu ore murtad. Nah, pihak pimpine sani tu mesti keno panggil dio tobat. Lepah tu dio mengucap semulo. Nah, kalu dio tokse tobat, dio tokse mengucap semulo, mako hukum bunuh. Nah, atah dio. Nah, itu panggil besarnyo, panggil doso, itu doso. Amale kufur akbar. Allah, nauzubillah min zalik. Yo. Khulasah yang keduo, nah, kito yang keduo, kufur akbar sani tu, kalu dio tok rojok, kelik, nah, dio tok tobat, mako dio akan kekal di dale nerako. Nauzubillah min zalik. Nah, kerano amale dio sani tu habih doh gugur. La ilaha illallah. Adapun kufur asghar sani tu, nah, buleh jadi dio keno sele dale nerako sekadar doso dio sajo. Kemudie dio akan dimasuk kelik kepado syurgo apabilo baka yang doso ado, baka hok doso ado dulu. Yo. Baka doso sajo. Yo. Nah, dan seperti mano sayo kato sani, kufur asghar sani tu kade-kade Allah ampun wi kepado dio. Nah, denge tanpo tobat. Nah, kalu dio tak tobat pun, nah, misal dio berlaku kufur asghar denge tidok sengajo. Yo. Nah, mako Allah tilik kepado amale dio sani tu, Allah tak apolah. Nah, kito izin wi dio. Nah, mako dio tak keno masuk nerako denge sebab tu. Nah, hok tu dipanggil di atah masyiah Allah Taala, kehendak Allah Taala. Yo, yo, yo. Nah, yang tigo pulo, nah, masalah kufur akbar sani tu halal daroh dan harto. Allah. Nah, sebab tu dale Isle, piyo-piyo berlaku kufur akbar, kito keno muamalah denge amale ore murtad. Nah, pihak kuaso sani tu, nah, buleh gi hapah harto dio, buleh ambik dio masuk guk dan buleh bunuh dio kalu dio tok tobat. Nah, atah namo kerajae doh ni. Atah namo kerajae. Kito tak buleh buat, panggil sendirilah. Iyolah, nah, iyolah. Kade-kade sani tu, bagi semangat ore mudo sani seperti mano. Nah, kalu setahun duo dulu kito duk dengar, nah. Gapo? Kumpule pemudo tu, kok di amru ma'ruf nahi mungkar kok gapo? Kok สะพานเดชา, kok panggil สวน, kok Taning tu. Deh. Napok ore tino jate duk sekali gi tapa, gi gode, gi gapo sani tu buke. Buke hok yo. Keno ado sultoh, keno ado อำนาจ. Buke hok yo. Yo. Ha, buke hok dio. Nah, yo tak buleh buat lagu tu. Nah. Yo. Kemudie yang akhir sekali, nah, khulasah kito, kerano maso pun ado doh. Kufur akbar sani tu, nah, kito mesti, kito keno jadi seteru denge dio. Nah, kito tak buleh saing denge dio. Nah, kito keno lari jauh daripado dio. Makno tu al-bughdu lillah. Ha, ni, al-bughdu lillah. Nah. Yo. Sebab tu ore kufur akbar sakni tu, salah satu ore murtad sakni tu, nah, kito keno beci dio, kito keno nasihat dio. Kalu dio tok pakai lagi, kito tok leh saing nge dio, kito keno hijroh nge dio. Ya. Adapun kufur asghar, nah, tak ado gapo, dio kerano dio masih dok jadi ore Isle lagi, ore Muslim lagi, ore mukmin lagi. Nah, kalu kito nasihat doh dio, dio tok pakai jugo. Nah, buleh jadi denge sebab kito baik denge dio sakni tu, dio uboh pikire dio dan sebagainyo. Ya, ya. Nah, ni caro dakwah, dio panggil teknik dari segi dakwah. Teknik dakwah, ya, insya-Allah. Sebab tu, nah, kade-kade, nah, kalu kito napok kato kito tok saing dio sakni tu wak dio insaf, dio sedar, mako kito ambik caro tu. Tapi kalu kito tengok kato, kalu kito tok kecek, tok tegor nge dio, tok sale nge dio pun, dok sepatu. Kok berat. Kok berat. Doh, kito tok tegor nge dio, kok berat. Nah, baik kito gi baik nge dio. Buleh jadi denge sebab kito baik nge dio, kito hadiah bare dio, duk tanyo khabar dio sakni tu, wak dio raso insaf, raso malu dan sebagainyo. Nah, dio rujuk belik dan sebagainyo. Ya. Dan sekira tu lah Ustaz Nang. Nah, sebagai khulasah kito pado male ni, insya-Allah. Ya. Ya, terimo kasih kepado Ustaz Usman Idris yang beri penjelase dan khulasah kito pado sebagai kupah 15 minit dan untuk pehe caro kupase dan caro detail berkenae denge kufur, dan baik makno pado lughah dan pado istilah. Itulah yang kito patut ngaji, patut pehe dan patut itu abang kito talaqi denge ulamo, denge ore tahu, deh, pah tu kito baco, serto kito tanyo, deh. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Deh, kito keno tanyo, buke kito ambik denge bahaso, deh, yang mano Ustaz Amir sebut tadi, ado seore yang terjemoh bahawo kufur tu adolah keluar daripado ugamo tu, kito keno jago. Deh, itu sebagai kito keno pehe berkenae denge ugamo ni, keno pehe melalui ulama. Deh, melalui ulamo, melalui sahabat, deh, yang beri penjelase berkenae denge hadis-hadis Nabi, deh, sallallahu alaihi wasallam yang kito patut amal dan patut pehe, serto kito patut sebar, deh, bendo-bendo lagu ni untuk pakat pehe berkenae denge kufur, deh. Oleh itu, kepado ibu-ibu dan ayoh, deh, peminat yang dikasihi sekalian, samo-samo kito amat-amatilah, deh, dale ngaji ugamo, dale pehame ugamo, dale pehame hadis, pehame ayat Quran, melalui perkatae ulamo supayo kito dapat buleh, gapo, hidup muamalat, deh, denge samo kito denge baik, deh, tidok denge susoh payoh dan tidok denge adawah, ya, denge seteru jange. Ya, alhamdulillah, itulah yang kito patut pehe dan kito patut sapa ilmu kepado ore yang kito bersamo itu dale tepat kito, insya-Allah. Mako pado male ni, sayo Adnan Ahmad bersamo denge Ustaz Usman Idris, deh, mito undur diri dulu, deh, denge aqulu qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin muslimat min kulli dzamb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam warahmatullahi wabarakatuh.